Eesti Vabariigi põhiseadus. Kõikumatus usus ja vankumatus tahtes kindlustada ja arendada riiki, mis on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele, mis on kaitseks sisemisele ja välisele rahule ning pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus, mis peab tagama Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimise läbi aegade. Oscar Wilde, kunstnik, on ilusate asjade looja. Kunsti eesmärk on ilmutada kunsti ja varjata kunstniku. Need, kes leiavad ilusates asjades inetuid tähendusi, on rikutud.
ilma, et nad oleksid võluvad. See on viga. Vormi seisukohast on muusiku kunst kõigi kunstide algkuju. Tunde seisukohast on see algkuju näitleja kunst. Kunstnik on ilusate asjade looja. Kergem see, ma ei tea veel, mida mõelda, võid sa siis, kui kord me kohtume. Minutid ja tunnid läevad, sõrmi klahvidelt ei lahti saa, pean sind kalliks. Päeval uusi teateid sinult ootan ma, saladust vaid teab ekraan, loeb kuumi tundeid rida real, kui kord näeme ka sissa. Hirm üle
on juba ette näen. Siiski sai peamistunne, on sulle pane. Thomas Mann, imelaps. Imelaps astub sisse, saal vakatab. Hetke valitseb vaikus, siis aga hakkab rahvas aplodeerima, sest kusagil äärepool on keegi sünnipärane valitseja ja karjajuht asjaga algust teinud. Nad ei ole veel midagi kuulnud, ent plaksutavad, sest võimas reklaamiaparaat on kuulutanud ette imelapse tulekut. Ning inimesed on juba praegu võlutud, teavad nad seda või mitte. Imelaps ilmub välja toretseva vaheseina tagant, mis on üleni kaetud ampiirpärgadega ja suurte muinasjutu lilledega. Ta ronib astmeid pidi poodiumile ja sukeldub aplausi, otse kui vette. Veidi nagu külmast värisedes, ent siiski nagu sõbralik element. Ta läheb ette poodiumi äärele ning tänab. Kerge, häbeliku ja veetleva daami kummardusega. Mis passite, see on Chanel. Ja sõbras teil näib, võiks vabalt olla, mis modell moelavad, siis ma vaid käiks. Pariisis meil kalendid moodsamad, kelgal sukkas tonkleidid soodsamad, meis ei pea. On papsileks, mina saan Ferrari. Täis kasvanud, kui lõpuks läbi koos. Ma Calvin Kleiniga võiks sinna paari. Veel parem oleks mõni popi koos. On kadedaid suur maailm täis, kuid mind ei huvita see. Meist külma näoga mööda käin, las sujub kõnts solgib ees. Thank you.
neid. Ah jaa, see võrrast ei näib. Võiks vabalt olla, mis modei. Mu elaval siis ma vaid käiks. Pariisist meil valentid moodsamad. Kelgal sukkas on kleidid soodsamad. Meist ei pea. Neid ei näe. Lennart Meri, hõbe valge. Inimene kui õppimisvõimeline olevus liigub tuntud minevikust tundmatusse tulevikku. Suudame minevikust kaasa võtta ainult selle osa, mis meile on tuntud, ülevaatlik seletuse või nime saanud. Läbipaistvaks ja omaseks muutunud. Nii elab minevik ehk ajalookogemus meis edasi. Inimene vajab ajalugu ja arvatavasti inimene ongi ajalugu. Mida laitmatum on inimese side minevikuga, seda õppimisvõimelisem ta on. Tänapäeval teostub side minevikuga raamatu ja linnaplaani, seaduste kogu ja küntud põllu kaudu. Kirjutamata kirjandusaegal toimis ta teisiti, kuid aktiivne side minevikuga on alati olnud tugeva oleviku ja elujõulise tuleviku eeldus. Läänemeres soomlaste asustus meie rannamaadel on olnud silmatorkavalt püsiv, võrreldes muu Euroopaga. Muinasajal oleme olnud kõige põhjapoolsemad teravilja kasvatajad maailmas. Nii see kui teine kõneleb heast kohanemisest ja õppimisvõimest. Teisit öeldes intensiivsest tagasisidest minevikuga. Erakordse sündmuse ununemine on vähe tõenäoline. Ja meil me ka ei
Jerome David Salinger, Franny ja Zoe. Daamide tuba oli peaaegu niisama suur kui söögisaal ise ja teatud mõttes isegi peaaegu niisama mugav. Kui Franny sisse astus, ei olnud seal nähtavasti ühtegi oma inimest ega ka külalist. Hetk aega seisis Franny, otse kui oleks mingi kokku lepitud kohtumispaik, keset kiviparkett põrandat. Ta kulmud pärlendasid nüüd higist. Suu oli lõdvalt lahti ja ta oli veelgi kahvatum kui ennist söögisaalis. Siis ta läks järsku ja väga kiiresti kõige kaugemasse ja näiliselt eraldatumasse 7-8 kabiinist, kus sissepääsu eest õnneks tasuda ei tulnud. Sulges enda järel ukse ning sai mõninga vaevaga riivi kinni. Oma ümbruse naasugusele ilmselt tähelepanu pööramata võttis ta istet. Ta surus põlved väga tihedalt kokku, otse kui selleks, et teha end võimalikult väikeseks ja kompaktseks ühikuks. Siis ta pani käed püstasendis silmadele ning surus tugevasti pöidla päkki, otse kui selleks, et halvata nägemisnärvi ning kõik pildid musta tühjusse uputada. Tema välja sirutatud sõrmed, kuigi nad värisesid, või ehk nimelt sellepärast, et nad värisesid, näisid kummaliselt nõtkete ja kaunitena. Sellesse pingelisse, peaaegu embrionaalsesse asendisse, jäi ta vaid üheks ootemomendiks. Siis varises kokku. Ta nuttis tervelt 5 minutit. Ta nuttis, ilma et oleks püüdnud maa suruda ühtegi valjemat mure või ahastusnuukset. Ta nuttis krampliku kurguhäälse luksumisega nagu hüsteeriline laps, kelle hingeõhk läbi osad suletud kõripealise väljapääsu otsib. Aga kui ta viimaks nutmast lakkas, siis ta lihtsalt lakkas. Ilma, et oleks sissehingamisel tunnud valusaid, noana lõikavaid pisteid, mis sellisele ägedale välja ning sissepurskele tavaliselt järgnevad. Kui ta lakkas, siis nagu oleks tema peas toimunud otsustav polaarsuse muutus, millel oli ka tema kehale silmapilkne, rahustav mõju. Nägu pisar kräämuline, kuid üsna ilmetu, peaaegu tühi, tõstis Franny põrandalt oma käekoti üles, avas selle ning võttis sealt väikese hernesrohelises riideköites raamatu. Ta pani selle endale sülle, õieti põlvedele ja vaatas selle peale alla. Silmitses seda ülevalt alla, nagu oleks tema süli parim koht väikesele hernesrohelisele riideköites raamatule. Hetke pärast võttis ta raamatu pihku, tõstis rinna kõrgusele ning surus enda vastu, tugevasti, ent üürikeseks. Seejärel pani ta raamatu uuesti kotti, tõusis püsti ning väljus kabiinist. Ta pesi nägu külma veega, kuivatas selle käterätiga, mis oli rullnagista peakohal, värvis huuli, kammis juukseid ning lahkus tualettruumist. Ta nägi pahviks lööv välja, kui ta läbi söögisaali oma laua juurde sammus. Nagu neiu kunagi, kes täis särtsu ja sädet, on tulnud kolledžite tähtsale spordinädala lõpule.
Oskar Luts, Kevade. Sind toots on jumal ma vihas loonud, nuhtluseks inimestele ende pattud eest. Nii nagu ta viljaikaldusi saadab, rahet ja vihmavalinguid tulla laseb, nii lõida sind kohutavaks näituseks maailmale. Kui kaugel üks inimese laps langeda võib, kui ta oma hinge eest hoolt ei kanna, nii nuhtleb ta meid meie kurjuse eest, ühe meie eneste sarnaste läbi, et näidata, et häda ja viletsuse juur just meie eneste keskel pesitab. Kui kaugele sa minna võid, kui meie hakkame üles lugema kõiki neid vallatusi, mis sa siin mõne kuu jooksul kord oled saatnud, läheb Jumala päikene enne looja, kui meie sinu vallatuste registriga valmis saame. Ütle, mis pean ma sinuga tegema? Ütle, mis pean ma sinuga tegema? Mõtle vaid oma tänase teo peale, sa maned ristimise ajal kella mängima ja eksitad püha talitust. Kas sa tead üldse, mis ristimine on? Või ei tea seda veel? Ei, sa tead kõik ja saad kõigest aru, mis hea või kuri on. Aga sa lihtsalt ei taha oma Jumala vallatud elu jätta ja elama hakata nii, nagu siin iga päev õpetatakse. Ütle, mis pean ma sinuga tegema? Vaata, sa vaikid. Sa ei oska sellele küsimusele vastata. Ja ka mina ei oska sellele küsimusele vastata. Kuid ma mõtlen järele ja püüan otsusele jõuda. Homme saad sa seda minu käest kuulda. Yeah.
sinust mõrtsuka teeb.